إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Tou remersiman pou Allah Rabbul Alamin. Tou eloz, tou grander pou nou Kreater Siprem, Allah tabaraka wa ta'ala. Pou so bonte, pou so zistis e pou tou so bann kalite ki li ena dan li. Bann kalite ki pena personn ki resanble Allah dan so bann kalite, dan so bann atribi. Allah subhanahu wa ta'ala, pou so bonte ki ena dan li, bann frer, pou so bonte infini, alor li finn anvway ver nou enn profet kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li finn revel ali larevelasion an form de Koran e Sunna. Li finn ansegn nou Koran e Sunna. Li finn konsey nou ki din se Koran e Sunna. Din se pa palab dimoun. Din se pa lafilozofi. Din se pa lasians. Din se pa matematik. Din se pa fizik. Din se pa chemistry ou peu importe. Din se Koran. Din se Sunna. Ou matematik, li bizin kadre avek din. Tou bann sians ki ou'nn devlope, ou finn invante, li bizin kadre avek din. Si li pa kadre avek din, met li dan poubel. Les li gagn moutouk, les li pouri. Parski li napa pou servi nou nanye. Ninport ki sians, ninport ki konesans, li napa aport nou okenn dibien pou nou dounia, ki pou profit nou dan nou axirat, met li dan poubel. Ena boukou koumsa ki Rasoulillah dir napa koste avek sa bann kalite sians la. Se pa nou topik. Nou topik se din, se Koran e Sunna. Din, swalat se Koran e Sunna. Abiye se Koran e Sunna. Fason asize se Koran e Sunna. Si ou asize, li napa dapre Koran e Sunna, poubel. Tou kiksoz se Koran e Sunna. Sa se din, bann frer e bann ser. Enn mizilman, si li anvi gagn Jannat, se Koran e Sunna. E si li anvi al dan lanfer, li deles li. E se sa mem ki Rasoulillah, alayhi salatu wassalam, li finn met li kler e net, le point sur les i, kouma nou dir, avan li mor. 3 mwa, 10 zour anviron, li dir, mo pe kit de kiksoz parmi zot, si zot trap li fermeman, zame zot pou egare. Zame. Ena enn koze ki dir zame, dir zame, poubel, parski li pa an konformite avek Koran e Sunna. Zame ou pou egare si ou trap Koran e Sunna. Alor trap Koran e Sunna for. Trap Koran e Sunna dan tou laspe de nou lavi. Ladan ki ena sali, ladan ki ena reisit, ladan ki ena gidans. Allah inn kalifie so liv, dan komansman mem so liv, dan deziem sapit, ذلك الكتاب لا ريب فيه, ki nou pou fer so tafsir azordi apre Isha. Le komansman de Sourah Baqarah. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Pena okenn dout ladan. هدى للمتقين. Enn gidans pou bann ki ena taqwa. Enn gidans pou bann ki ena takwa. Kot to kapav sers gidans? Azordi, pou nou, se enn zour spesial, tre spesial. Akoz 2 Zanvie? Non! Akoz zordi se vandredi. Akoz zordi se Eid. Alor, bann frer, bann ser, ekout le mesaz de sa zour spesial la. To anvi gagn sikse? To anvi gagn sali? Rasoulillah, avan li kit dounia, li pe dir, mo pe kit de kiksoz parmi zot. Si zot trap li fermeman, ouver nou zorey. Si nou pa tro tande, bann frer, al fer enn letour ENT, al netway nou zorey. Parski kan nou get lasitiasion, Mousalman, ki pe ariv twa? Mousalman, ki pe ariv twa? Le de sex konfondi, madam e misie, ki pe ariv nou? Kifer nou sa kalite, koumadir, nou pe defie lalwa Allah? Kifer nou sa kalite teti la? Atansion, ena sele lor nou leker. Atansion, masjid ankor vid. Al chek bann sant komersial. Al chek bann plas kot pe selebre fet kouf e shirk. Ou pou gagn, kouma nou dir, frison, ou pou gagn ser de poul. Alor, o mizilman, sali, sikse trouv dan Koran e Sunna. Si to al rod sali, sikse dan lot kiksoz, be legarman pe atann twa. E se sa ki nou pe trouve. Akoz sa ki nou Rasoul li dir dan enn parol sanblab, taraktukum ala al-bayda. Mo finn kit zot lor enn blanser. Enn blanser, setadir enn sime kler, net. Layluha kanahariha. So leyl, so lanwit, li kouma so lazourne. Sitan li kler. Ena fwa ou al dan sertenn lavil, pa pe kone lazourne, lanwit. Sitan li ilimine. Sa se din. Sa se Lislam. Ki kiksoz ki to pa pe konpran, ki koumadir to pa pe kapav pratike? Ouswa to pe pratik li anba lao? Setadir, le problem avek mwa. Le problem avek mo konpreansion. Si mo pa ankor trap din, e mo napa pe trouv din kom enn kiksoz ki kler, non, tou sa palab sa. Sa se filozofi sa. Din li kler. Din li kler, trape, swiv, ladan ki ena sali, ladan ki ena sikse, bann frer, bann ser. Donk, trap Koran e Sunna pou konn ou din, ou din ki pou amenn ou dan Jannat. Parski Allah dir nou, din ki ve dir laksion. Din ki ve dir laksion, nou pe trouv sa la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna ad-dina inda Allahi l-Islam." Laksion ki rekonet opre d'Allah, din isi se laksion. Ibadat ki rekonet opre d'Allah, din se ibadat. Laksion ki rekonet opre d'Allah, sertennman, se Lislam. Ki Lislam? Lislam Maulana? Lislam Pierre Didier Martin? Non. Lislam, Koran e Sunna, selon konpreansion de bann sahaba. Bann frer e bann ser, li tro fasil pou gagn Jannat. E li bien fasil. Li bien fasil pou gagn lanfer osi. E kan nou get lamazorite, bann frer e bann ser, kan nou get de sa ummat la, be nou pe trouv pa nou pran sime lanfer, Allah protez nou. Allah, tou sa rapel la, semenn pase, mo pe ekout enn extre de khoutba ki ti fer isi, 52 semenn ena dan nou kalandriye Hijri, ouswa enn tigit plis ki mwa, nou pe koz Hijri. 52 jouma, si sak jouma ou ti tir sink, sink leson, ou ti met li an pratik, kouma sa kominote la ti pou reforme? Kouma sa kominote la ti pou ena prosperite, ti pou ena sali, ti pou ena lape, ti pou ena trankilite? Kouma, bann frer, bann ser? Me malerezman, nou dir li o e for, malgre ki boukou dimoun pou gagn dimal ar parol la, me selman din se konsey. Malgre sa, bann frer, nou pou dir li. Ena dimoun ki fer li ni frwa ni so. Ni frwa ni so, din inn vinn formalite. Din inn vinn formalite, li zis mizilman par nom, li mizilman par kouler, li mizilman par pavion, li mizilman par grander masjid, samem tou. Li mizilman par kantite manm ki ena dan so masjid, samem tou. So lakes pe grosi, pe angrese, pe ale mem. Samem tou, bann frer, bann ser. Dimoun ki pov ankor pov. Madam mousalmann ki pe ankor bien al prostitie, al vann so lekor, li pe ankor vann so lekor. Me kot nou pe ale, bann frer, bann ser? Nou bann institision ki pe fayir. Nou pe mal pratik din, nou pe mal inplimant din, bann frer, bann ser. Alor, nou size se din. Pou gagn Jannat, li fasil. Parey kouma pou gagn Jahannam, li boukou pli fasil ankor. Li boukou pli fasil pou gagn Jahannam, li tro fasil pou gagn Jahannam, fer seki ou anvi. Pou gagn Jannat, ou bizin fer sakrifis. Li paret inpe difisil, malgre ki li fasil. Bizin fer sakrifis, bizin abstenir de haram, bizin abstenir. E azordi, dir mwa kikenn diboute, si ena kouraz diboute, dir mwa, non, nou pa an danze. Nou pa an danze. Nou pa an danze kont, nou pa pe koz baron ladrog. Nou pa pe koz bann kaid ladrog. Nou pa pe koz mafia la. Nou pe koz Maulana. Maulana azordi pe dir ou kapav komet haram. Sa nivo la nou'nn arive. Mo pe koz manti, mo pe blefe, mo pe koz rago. Maulana pe donn fatwa, li met dimoun dan konfizion. Gagn drwa konsom haram parski nou viv dan Moris nou. Al manz pork, parski nou viv dan Moris, nou viv parmi kretien. Kot nou pe ale, bann frer e bann ser? Trap din. Trap din. Aret pratik din formalite. Ou pou mor demin. Ou gagn laz mor, bann ki finn gagn kart idantite. Inn gagn laz mor osi. Kone? Bann ki fini marye, inn gagn laz pou mor. Apartir 30 an, koumans pare pou mor. Pli boner ki sa, bizin pare pou mor. Me laz 30 an, se koumadir linn sorti lor ver, linn vinn lor zonn. Aster linn vinn lor rouz. Ou fizib pou sote biento. Bann frer, bann ser, enn hadith pou montre nou kouma din se fasil a pratike. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so dekre, linn kre li koumsa. Linn kre seki apel dezobeisans e linn kre seki apel lobeisans. An dot mo, linn kre seki apel bon aksion, move aksion. Li toumem, limem, linn kre toulede pou teste nou. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Selwi ki finn kre mawt, lamor e lavi pou teste zot. أيكم أحسن عملا. Kisannla parmi zot pou fer meyer aksion. Meyer aksion ki pou amenn nou dan Jannat. Move aksion la pa amenn nou dan Jannat, li amenn nou dan lanfer. Alor, get enn kou, se enn tes sa. Se enn, koumadir, nou kapav dir enn mod de vi, enn protokol, enn fason, enn metodolozi ki nou Rasoul inn met devan nou. Pratik din dan sa fason la, Jannat inn garanti pou twa. Bann frer, bann ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki apel Qudsi, li dir, li trouv dan Bukhari e Muslim, li dir Allah subhanahu wa ta'ala sertennman finn ekrir bann bonn aksion e bann move aksion dan Lawh al-Mahfouz. Allah finn ekrir tel dat, tel zour, tel ler, tel lane, entel pou selebre Sin Valentin, entel pou selebre Sin Silvestre, entel pou sonn petar, entel pou partisip dan fet kafir. Allah finn ekrir tou kiksoz, bon e move. Answit, ثم بين ذلك. Answit, Allah inn explik li. Kouma sa? Li dir, فمن هم بحسنة. Selwi ki finn ena lanvi, li finn fer ham, li finn gagn lanvi, li finn anvi fer enn bon aksion, li finn pans pou fer enn bon aksion, فلم يعملها. Ekout bien, mo gagn zis anvi fer. Mo ti finn prepare pou fer. Mo napa finn fer li, كتبها الله له عنده حسنة كاملة. Ki kalite din sa? Selwi ki ena anvi pans pou fer enn bon aksion. Zordi, mo pou al masjid, mo pou koul 10 roupi dan bwat. Li vini, li pa'nn koul li. E li ti ena determinasion pou koul li. Pa kone ki ena arive, li'nn bliye, me li ti ena determinasion, li ti ena lantouziasm pou koul sa 10 roupi la. Li pa'nn fer li, zis li ti pans pou fer li. Allah ekrir enn bon aksion o konple pou li dan so liv. Pa ankor fer la. Inn zis ena lintansion pou fer. Inn zis anvi fer. Me ki kalite din sa? Ki kalite rahmat sa Rab la ena? Ki kalite pitie, konpasion li ena? La si to dormi mem namaz Fajr, la si masjid ankor vid, la si nou pe mal abiye, la si nou dezobeir Allah, e ki nou le? Nou le Allah frap nou severman? Napa oubliye 2019. Napa oubliye lame 2019, ki Allah ti fer? Lafrik, kisannla ki pa ti gagn per? Kisannla pa ti gagn per an 2019? Ki ou pe rod sikann avek Allah ankor? Ou pe rod sikann? Maulana pe dir ou lane inn sanze. Enn mizilman pa gagn drwa dir sa zordi la. Nou pa gagn drwa dir lane inn sanze. Maulana ki donn fatwa, pe dir zis 5 inn vinn 6. Aster nou, nou bizin sanze. E ou la? Sa kalite Maulana la nou ena azordi. Enn mizilman toulezour li sanze. Li vinn meyer, li pa vinn pir. Sa kalite lansegnman ki nou bizin donn nou bann frer. Si Maulana pe dir ou kapav pran loan labank, ou kapav konsom lintere, pa enn problem. Ou kapav selebre, pa enn problem. Ou kapav dir bann fet bann koufar. Sa, bann ki dibout lor minbar pe dir sa. Ki ou pe atann avek lame lor lari? Ki ou pe atann? Ki ou pe atann? E kifer ou pa aprann ou din? Kifer ou pa rod enn dimoun serye? Ou atas ou avek li. Trap so badiou. Trap so badiou ki ou ena konfians dan li, Ni enn dimoun ki dign de konfians, ou sir e sertin, li pou amenn ou o bon por. Kifer ou pa fer sa? Kifer nou bann leson ankor vid? Kifer Jouma, khoutba Jouma, nou enn formalite, nou poz nou lakestion, nou res san repons? Nou res san repons, bann frer, bann ser. Alor, li zis inn pans pou fer, Allah ekrir enn bon aksion pou li. فإن هو, si li fer li, si li pans pou fer li, وفعلها, e li finn fer li, li ekrir sa pou li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala 10 fwa. Ou tande? Si zis mo pans pou fer, mo pa'nn resi fer, selman mo ti ena lintansion pou fer, enn bon aksion finn ekrir pou mwa. Si mo pans pou fer li, mo finn fer li, Allah ekrir sa pou li, opre de li, dan to liv, 10 a 700 fwa. Ou pe tande la? Ey, ou kapav al kas labank la, ou pe investi avek Allah. Enn subhanallah, minimum ou gagn 10. Li kapav miltipliye ziska 700 e plis ki sa. Enn takbir, Allahu Akbar, 10 garanti. 700 a miltipliye plis ki 700, san limit, sa Allah pou deside. Ki kalite din sa? Ki kalite din sa? Enn salat faraz, 10 garanti. 20, 10, answit 700 a monte la, sa Allah ki deside sa. Sa dan lekor Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoulullah dir, alor 10 a 700 bonn aksion, ziska pli boukou fwa ki sa. E selwi ki pans pou fer enn move aksion, li zis pans pou fer enn move aksion, zordi mo pou fim enn bon sinte zordi. Sorry. Zordi mo pou fim enn bon mas. Parski bann-la pe legaliz mas biento. Be, mo fer dwa avek Allah, li vinn halal. Astaghfirullah. Alor zordi mo pou fim enn bon mas zordi, zordi lane zordi. Selman par lord Allah, li pa'nn resi fer li, bann frer e bann ser, li pa'nn fer li akoz Allah. Enn ti pas dan detay. Gete mousalman, tata. To pou al fim mas la, to pou al met yenn dan yenn, to pou al fim, to pou al met dan nisa, pa fer sa. Li pa'nn fer li, bann frer. Allahu Akbar. Get sa ki apel din. Allah ekrir sa pou li opre de li kom enn bon aksion. Enn sel. Enn sel. E si arive li fer li, li pans pou fer li, li pa'nn fer li, enn bon aksion ekrir pou li. E si arive li fer li, konbien Allah ekrir li? Enn sel. Enn sel move aksion. Enn bon aksion, 10. Enn move aksion, enn sel. Ki kalite din sa? Kalite Rab sa? Kalite kreater sa? Kalite rahmat li ena? Ki kalite bonte li ena? Ki kalite zistis li ena dan li? To fer enn bon aksion, si to exekit li, to gagn 10 minimum. 700 a monte la, ilimite, sa Allah deside sa. Enn move aksion to fer, enn, enn, enn. Ekrir enn sel. Bann frer, bann ser, sa se hadis, sa ki dan Bukhari, Muslim. Nou vinn a so explikasion. Nimero 1, pwin nimero 1. Allah finn ekrir bann bon aksion e bann move aksion. Allah finn ekrir sa kot sa? Dan Lawh al-Mahfouz. Tou seki to pou fer. Ziska to rant dan to kafann. Ziska avan to rant dan to kafann, avan to mor. Tou seki to pou fer kom bon e move, inn fini ekrir. Tou seki to pou fer kom bon e move, inn fini fer. Tou seki to pou fer kom bon e li pou anile, e li pou vinn an move, inn fini fer. Inn fini ekrir. Tou seki to fer kom move, e to pa fer li, to dimann pardon, ouswa to'nn fer li, to dimann pardon, li transforme an bon, inn fini ekrir. An dot mo, tou seki arive lor sa later la. Tou seki arive kom bon e move, Allah inn fini ekrir. Nimero 2, bann frer, bann ser. Selwi ki pans pou fer enn bon aksion e li pa fer li. Kouma li pa'nn fer li? Par pares. Kouma bann oulama explike, Ibn Rajab e bann oulama kontanporin, li pe sorti pou al fer enn bon aksion. An rout, li zwenn enn lot dimoun. Li pe vinn masjid pou fer salat ad-duha. Enn bann dir, "Ey, nou al manz enn halko soz laba, nou al manz enn roti laba." Li al manz roti. Li pa'nn resi vinn masjid. Li ti ena lanvi fer li, Allah ekrir enn bon aksion pou li. Nimero 3, bann frer, bann ser. Allah ekrir sa pou li opre de li kom enn bon aksion o konple. Koumsi li finn fer aksion la. Koumsi li finn fer salat ad-duha, Allahu Akbar, ziska li fer salam. Kouma sa? Bann oulama dir, kouma li pa'nn fer? Mo donn twa, to pa'nn travay, to lapey 30 000 roupi par mwa, mo donn twa to 30 000 roupi. Parski to ti enn travayer serye. Dan moman difikilte, to pa'nn kit nou. To'nn soutenir konpagni, nou'nn donn twa. To malad, ouswa to pa'nn travay, pe inport pou ki rezon, nou'nn donn twa to lapey. Alor, lefe ki to ti ena enn determinasion, Lefe ki to ti ena enn lintansion sinser pou fer aksion la, akoz sa enn bon lintansion, Allah rekonpans twa pou sa o konple. Nimero 4, bann frer, bann ser. Si li pans pou fer enn bon aksion e li fer li, Allah ekrir sa pou li opre de li 10 minimum. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Sourah An'am, ayat 160, "من جاء بالحسنة", selwi ki vinn avek enn bon aksion. Ale, banaliz bon aksion aster. Banalize, pa fer sunnat, vinn anbetan namaz, takbiratul ihram. Wi, me Maulana dir si mo gagn roukou, Rasoul dir, pa Maulana dir. Si to gagn roukou, to gagn rakat, me konbien tan to pou ale koumsa? Konbien tan to pou ale avek sa kalite swalat, kouma dir tchelni, kouma dir paste, kouma dir dite ladan, tou dite ale. Zis lapay ki reste. Kan, ziska kan nou pou fer sa kalite swalat la? Kan, bann frer, bann ser? Atansion, nou pe fer sa kalite swalat la, nou pe gagn anbete par Shaitan, e lot kote, tou pe anile, nou napa kone. Nou dan shirk, nou dan bida, nou pe fer bann aksion ki anile. Pa viv lor borderline. Pa rod pass mark, kouma bann examinater dir, rod distinksion. Si to rat distinksion, malin, to kapav gagn very good, me to rod pass mark, to kapav fail. Defwa, ena kalite aksion nou fer. Swalat, mwa zis vandredi, mwa al masjid, mwa. Me Fajar la gave toulezour. Zohar gave, Asar gave. Mwa zis dan Ramadan ki mo gard roza, mwa. Ale, ok. Be lerla, to pa gard okenn roza nafil? To lor borderline. Si prezant twa dan tribinal, Allah kapav pran to roza, met lor latab. Be ena ta trou ladan. Ena trou, kouma dir trou der. Partou, li trouwe. Be ki pou fer avek? Rod to nafil pena, be kouma ki pena quick fill? Pena quick fill pou bouse. Nou bann nafil, li vini, li konble sa bann mankman la. Ya, ziska kan? Li tro fasil, pa banaliz, pa ki bon aksion, bann frer, bann ser. Sak bon aksion, nek panse 10 la garanti sa. 10 la garanti, ziska 700 e ilimite. Allah dir, "من جاء بالحسنة", enn hasana, selwi ki vinn avek sa, "فله عشر أمثالها." "فله عشر أمثالها", li gagn 10 fwa koumsa. Li gagn 10 fwa koumsa, ziska lafin, li dir, "وهم لا يظلمون." Allah pa fer zulm avek personn. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره." Selwi ki fer enn bon aksion. E, ki kalite din sa? Ki kalite din sa? Mo'nn donn lamwatie tam an sadaka. Pou mwa, mo'nn banalize. Sa enn zafer pou donn. Ena dimoun dir, "Get sa la, tam li pe donn sadaka. Tam li pe donn dimoun pov. Mwa, gete, mo'nn tir enn biye 1000, mo'nn done." Fini, taler to biye 1000 tou avek twa rant dan lanfer. Non, pa banaliz bon aksion. Selwi ki fer enn aksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "مثقال ذرة", pwa de pli peti kiksoz ki existe lor later. Petet zame ou tann sa kalite tafsir la, ou tann toultan atom, atom. Sahaba ti konn atom, li. Pwa pli tipti kiksoz ki existe lor later. Personn napa kone. Lasians pankor dekouver. Allah kone li. Ki pwa li peze, nou pa kone. Ki pli tipti kiksoz ki existe lor sa later la? Sians, zordi dir atom, dime li sanze, li dir bolom. Lot kou li sanze, li dir non, banann. Lot, be ou la, nou pou al ankor sians, nou? Non, nou, nou fer tafsir kouma salaf inn fer. Pwa pli peti kiksoz ki existe lor later, to'nn fer enn aksion bon, sa grander la, sa pwa la, to pou trouv li kot Allah. Allah li pa zalim. Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, bann ser, li napa rat so promes, li napa oubliye. Li napa rat so promes. Mwa, mo kapav promet twa, ti mo'nn bliye mwa. Apre de trwa zour, mo'nn bliye mwa. Allah non. Allah li inkonparab. Allah se le Kreater. Allah se le Kreater. Li dir, "وعد الله لا يخلف الله وعده." Allah so promes, sa se Allah so promes. Allah li pa rat so promes. Allah li dir dan Sourah Az-Zumar, enn zoli ayat, ekoute. Li dir, "لكن الذين اتقوا." Bann ki fer bon aksion, bann ki obeisan, bann ki ena taqwa, "اتقوا ربهم", zot per zot Rab, "لهم غرف من فوقها غرف." Zot gagn bann lasam dan Jannat. Bann lasam lor lekel ena bann lasam. Letaz. Dan Jannat sa. "مبنية", inn monte enn lor lot. "تجري من تحتها الأنهار." Anba sa bann lasam la, sa bann batiman la, sa bann pale la, ena bann larivier ki traverse. "وعد الله لا يخلف الله الميعاد." Sa se promes Allah. Allah pa rat so promes. Alor, pa per. Ena dimoun dir, to pa pe al fer Hajj. E ena bann lezot aksion, 87 Hajj. Ena bann sinp, sinp aksion to fer, gagn gran, gran rekonpans. Li, li pe viz Hajj, li, parski li bizin gagn tit Haji. Kan li mor, koumsa lor so plak, li ekrir Haji. Sa li pe vize. Ki fer? To kapav fer Hajj, to gagn zero rekonpans, parski to lintansion pa bon. Twa viz bon aksion, fer li pou plezir Allah. Tou aksion ki prezant devan twa, demin to gagn pou al fer Hajj, swa to'nn trime, to'nn ramase, to'nn ale, oubien to'nn gagn tike, li'nn invit twa kado, to'nn ale, pe inport, twa fer, res fer bon aksion. Res fer bon aksion, Allah napa rat so promes. Allah, kouma dir, to krwar insan sa? Non, non, bazar, ena fam li pe aste pima, pomdamour, pomdeter, kan li pe met dan nou sak, enn tonbe, sa la, non, non, les li. To kouma sa pomdamour sa? Allah, nanye napa esap ali. Misqala zarra. Mem li pli peti kiksoz ki existe lor later. Mem li pli peti kiksoz, sa aksion la, napa banalize. Fer li, to pou trouv li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Zis sa minimum. 700 a ilimite. Savedir ena dimoun li fer, li pa gagn zis 10 li va fer. Enn aksion ki li fer, li ena li 700. E ilimite la, jackpot sa. Petet nou mal servi leterm, jackpot. Sa 10 la garanti sa. Subhanallah, sa Jumma la, 10 la garanti. Li kapav ziska vinn 700. Sa zour Kiamat ki to pou kone sa. Me twa travay, met dan labank la, investi. Res met dan labank, fixed deposit, ale mem twa. Fer li sinserman sa. 700 a ziska ilimite la, sa sel Allah ki kone. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li miltipliye li 700 a ilimite pou selwi ki li oule, pou selwi ki li kontan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Se lexanp de selwi ki depans so dibien dan semin Allah, li koumadir li pran enn lagrin mais. Habba. Li pran enn lagrin mais, li met li dan later. Sa enn lagrin mais la, bann frer, أنبتت سبع سنابل, enn pie inn pouse. Dan pie la, ena set epi. Sa kalite lexanp la, sa kalite lansegnman la, ena dan Koran. Kot to pe al rode twa? Kot to pe al rod lagidans? Sa enn lagrin la, inn pous, enn pie inn pouse, ena set epi ladan. في كل سنبلة, dan sak epi, مائة حبة. Mi'atu se approximately sa, apepre sa, ena kapav ena plis. Dan sak epi mais, ena 100. والله يضاعف لمن يشاء. Allah, li miltipliye pou selwi ki li kontan, selwi ki li oule. والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala, li imans dan done, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou kiksoz. Rakonte par Abu Huraira, li dir, tou aksion, Rasoulullah dir, tou aksion de Banu Adam, li miltipliye. Bon, li miltipliye de 10 a 700 fwa sak aksion. 10 a 700 fwa. Answit, li limite. Li dir, sof roza. Roza Ramadan. Sa aksion la, 10 la garanti sa. 700 la si, bazan lor hadis la, li garanti. Me so rekonpans, li ilimite. Li ilimite. Enn mwa roza, bann frer, apar ki nou gagn bann lezot rekonpans avek li, enn lot rekonpans, 10 rekonpans inn garde. Enn mwa 10 Ramadan inn garde. A ziska 700, 700 Ramadan inn garde. Fer enn bon, bann dimoun li pa viv 700 Ramadan dan so lavi. Parski 700 Ramadan, se 700 an, hein? Konbien sak semenn enn Ramadan? 700 bann ane, enn dimoun pa viv. Enn dimoun pa viv, pa gagn 700 Ramadan. 100 Ramadan, rar, enn zafer rar. Nou dir sa. Enn dimoun, de tou viv sante, inshallah, avek bonn sante e kouraz. 100 Ramadan, sa la 700 garanti. E ilimite. Bann frer e bann ser. Sa se hadis raporte par Abu Huraira. Raporte par Abu Mas'ud. Li dir, enn dimoun finn vinn kot Rasoulullah avek enn chamel. Chamel la, li bien ekipe. Ler mo pa vann enn loto avek so lakok, mo donn so moter, so bwat de vites, so kat laport, so kat larou. Oubien mo ti enn larou, mo dir, pran loto la, mo ta ki mo fer avek sa? Alor, li vinn avek enn chamel kot Rasoulullah, bien ekipe avek so renn, vwala, pou kapav servi li kom montir dan semin Allah. Dir, ya Rasoulullah, sa mo pe konsakre sa dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah inn pran li pou servi dan lager, dan jihad. Rasoulullah dir li, reponn li, dir li, lezour di Qiyama, to pou resevwar an esanz de sa enn chamel la, 700 chamel, so rekonpans. Allahu Akbar. To trouv din difisil, fatige? Twa ki pares. Problem la avek twa, enn lot kalite servis inn bizin fer avek twa. Enn trouv sa Lazans mem sa. Pa al kot mekanisien dan kwin lari par la, al Lazans. Fer enn bon servicing. Kan fini, pran masinn la, amenn li dan enn car wash. Lav li bien, anba selron, met karsher. Apre, amenn li kot enn bon tolie, fer enn bon polishing avek li. Li briye bien. La to mete larout to roule. Sa kalite servicing la, ena dimoun merite, bann frer, bann ser. Repran. Nou pa dir lane nou sanze, tou bizin sanze. Non, toulezour nou bizin sanze. Nou pa koze sa kalite langaz la, nou. Toulezour to bizin sanze, ou mizilman. Toulezour to bizin vinn enn meyer mizilman. إذا ذهب يوم ذهب بعضك. Kouma Al-Hasan Al-Basri dir, enn zour kan finn ale, Al-Hasan Al-Basri, nou kapav dir limem pli gran zele de bann sahaba. Li dir, kan enn zour finn ale, ذهب بعضك. ذهب بعضك, enn parti de twa finn ale. Enn parti de twa finn ale. Nou 1447 Hijri la, pou bann ki pe fet lane la. Nou 1447 Hijri la. Inn gagn 1447 Hijri depi anviron Rasoul, e plis ki sa, Rasoul la kit sa dunya. Nou koumans fer datasion apartir Omar ibn al-Khattab. 1447 Hijri, nou an Rajab la. Dan enn mwa e kelke zour, Ramadan pe vini. Dan enn mwa e kelke zour, ki laz pena? Ena dir 50, ankor 3 an la. Bann la prolonz laz retret 65 bann lane. To kone lor lane Hijri, selwi ki ena 67, ena 70 ou 69. Eski ou kone sa? Kan Rasoulullah pe dir sa ummat la pou viv ant 60 e 70, bien pe pou travers 70. Sa la li fer so kalkil li, 57. Mo pa ankor rant dan, hein, laliyn drwat final, kan mo trouv lamor pe flash laba. Non, azout 3 lor la. Bann ki ena 57, azout 3, to'nn fini gagn 60. Prepar twa pou mor, aste kafann dan li. Bann ki gagn 60, plis 3. Ale, nou dir plis 2. Nou dir plis 2, pena vat ladan. Ale, plis 2. 60, to'nn ariv 62. Bann ki'nn ariv 68, setadir 70. Bann ki'nn ariv 70, azout 2 lor la, parski nou kont dapre kalandriye Hijri. Nou ena zis 360 zour dan nou lane, nou. Sa, setadir to pli pre avek lamor. Laz ki to ena, kone to bizin azoute lor la, donk to pli pre avek lamor. Lamor inn koste bien pre, bann frer e bann ser. Alor, dapre Omar ibn al-Khattab, li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, selwi ki rant dan bazar e li dir sa dwa la, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. To kontan travay. Me pa dir to travay dapre sunna, ki to travay? To fer, to travay, nou dir, salesman dan magazin. Pena okenn problem ladan. Exepte si to pe vann pork, to pe vann sipa estati, to pe vann labwason alkolik, sa lot zafer. Me to travay, to travay salesman dan magazin. Bon, la ki vann kiksoz ki halal. Zis to rantre, me fer Fatiha selman gramatin. Pa anbet twa. To dir, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Sa dwa ki dir kan rant dan bazar. Zis dir sa fraz la. Zis pou montre ou ki kantite Allah miltipliye, ki kantite li'nn ouver laport Jannat. Li'nn ouver, bra ouver, kouma nou dir, rantre. Rantre, sa mem la, ayo, bisente sa, ayo, li koul kouler, pa pou rantre, non. Ki to pe rode? Pe rod pos pou vwayaze. Res reve mem. Res reve, lamor fini vinn zwenn li, bann frer, bann. Monte, mont dan bato Nouh alayhis salam. Li pa tann Titanic li. Mont dan bato Nouh. Bato Nouh, se sunna di Profet alayhis salatu wassalam. Rasoulullah dir, selwi ki dir sa kan li rant dan bazar, bann frer, bann ser, ekoute, ouver zorey. Allah ekrir 1 milion bon aksion pou li. Ki ena zordi li pe kriye koumsa, leker fer mal, bann frer. Wallahi, leker fer mal. Mizilman pe selebre lane. Mizilman selebre Nwel. Mizilman dan so biznes pe vann malpropte, pouritir. Mizilman. Apre, li gagn pou kritik ou. Li pa pou vinn Fajar, li pa pou vinn namaz, li pou gagn pou kritik ou tou. Li dir leker prop. Li Shaitan, kouma finn met li dan piez. Li pou vinn leker prop, pou vinn leker prop. Nou koze lor la, pa koze. 1 milion bon aksion. Zis dir, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. Allah ekrir 1 milion bon aksion pou li. Sa se ilimite la, sa. Se enn lot limit, sa. Answit, li efas 1 milion move aksion. E ou la? E sa promosion sa. E nou ale, soz met promosion laba. Soulie 1500, 2000, pe vann lor 300, 400, nou ale. Sa se nou din. Sa se nou sikse, bann frer, bann ser. 1 milion move aksion. anleve. Pa fini. Pa fini, get sa lot promosion la, bann frer, bann ser. Allah elev 1 milion degre pou li dan Jannat. So ran, pou 1 milion. E Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn kado adisionel. Allah konstrir enn lakaz pou li dan Jannat. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ki kalite din sa? Ki kalite din sa, bann frer, bann ser? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan sourah Az-Zumar, li dir, "قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة." O Muhammad, dir a bann ki per Allah subhanahu wa ta'ala, ena iman dan Allah, bann ki per zot Rab, bann ki finn fer bon, zot gagn enn hasana dan dunya, "وأرض الله واسعة." Allah so later li bien gran. "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." E bann ki pran pasians, enn lexanp. Bann ki pran pasians, bann ki persevere, Allah donn zot zot rekonpans san konte. San konte. Sa se lapasians. Sa montre nou ki kantite aksion li miltipliye, bann frer e bann ser. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan sourah Nisa, sourah Nisa, sourah 4, verse 40, "إن الله لا يظلم مثقال ذرة." Allah pa fer linzistis, mem si te enn kiksoz, li pli peti, pli peti kiksoz ki existe lor later. "إن تك حسنة." Si li enn bon kiksoz, "يضاعفها." Allah miltipliye li. "ويؤت من لدنه أجرا عظيما." Allah miltipliye li e li donn depi kot li enn rekonpans ilimite, enorm. Fasil gagn Jannat, fasil. Me kifer to dormi? Kot twa? Kot twa? Kifer kan pase lor sime, mo bizin atann twa fer mwa salam? Wi, wallahi. Be ou imam, ou pa fer salam, ou. Me mo get twa. Avek Sakil, to ena, Sunil Sakil. Pa kone sa, Sunil twa, Sakil twa. Pa pe kone. Fatima oubien Françoise twa. Pa pe kone. Aisha twa oubien, hein, Christine twa, pa pe kone. Pe tou parey. Parey kouma de gout dlo. Ou kone de gout dlo, non? Zimo, zimel, de gout dlo, nou pena okenn diferans. Idantite islamik, poubel minisipalite leve ale. Pena idantite islamik. Apre, sa, mawlana, imam sa, salam li fer mwa. Se mo vire mo kote. Me pa ti kone ba, mo pa kone mousalman ou. Me pa ti kone kalas ou mousalman. Ou pa pe kone parski la, ou pa ta mal mal ka. Ou mars koumsa ou. Ou linz sal ziska anba ou lebra la. Ziska anba lebra. Sa kalite churidar la ou mete. La, loni, loni kou. E pa pe kone Fatima oubien Françoise, sa pa pe kone. Sa nou halat sa bann frer. Sa nou halat bann frer, bann ser. Alor, mem enn bon aksion, li pwa pli peti kiksoz ki existe lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Celui ki pans pou fer enn move aksion e li pa fer li, sa bon sa. Twa zis fer twa. Pa fer matematik, pa, ase, ba Yahya, be yer mo'nn dir, mo'nn fer salat duha. Be fer mo kont enn kou. E, mo pa accountant, mwa. Twa fer. Twa fer, gade, gard lespwar lor Allah. Celui ki pans pou fer enn move aksion e li napa fer li, setadir li deles li akoz Allah. Kouma li mansione dan riwayat ki trouv dan Sahih Muslim, Leprofet dir laba, "لأنه إنما تركها من جرايا." Parski li kit li akoz mwa. Li fini deside zordi la, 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 li pe al sinema ABC, si pa ABCD, si pa kot li pe ale, li pe al get soz, si pa ki kan lor pe debit lor lekran. Fini sorti, bien parfime. An rout, li al tap sa figir la. E kot pe ale? Sa pa sa, se pe ale dan masjid la. Tank pa pe, soz inn kase dan masjid la. Get enn, imam sorti la. Ale, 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 ale. Li finn fer enn lintansion, enn move aksion. An rout, li pa'nn fer li. Li pa'nn resi fer li. Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer, alor li fer ekrir enn bon aksion pou li konplet. Li fer Allah ekrir sa pou li opre de li kom enn bon aksion konplet. Akoz ki fer? Li'nn deles li akoz Allah. Deles to somey gramatin akoz Allah. Deles to somey, fer sakrifis leve. Ayo, ti baba inn plore, li inn fer vaksin 8 mwa, mo dir ou, sa kalite lafiev la, komie lafiev la, 80 degre? To'nn tande kouma dir, pena farmasi, pena nanye ki bes so lafiev, be Lontan, dan lepok de mo, pa ti ena farmasi, pa ti ena termomet pou gete konbien degre lafiev ave, ki arive la, ki konpran de kote la. Ki, alor, bann ti papa res tar ziska 2 er dimatin, me bizin leve 3 er 15, bann masjid la, nou koumans deranz nou apartir 4 er, 4 er 5, 7, be to dormi. Lerla. Te, wi, mo dormi, pa kapav, lerla. Be lerla, setan pe rod pot pou pipi, li pa'nn gagn nanye, pipi dan mo zorey. Wi? Mo zorey, mo donn setan mo zorey pou pot, pou li pipi. Sa hadis de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, lerla, ki ler to'nn leve? Lerla, mo ti ena interview, pou ale, mo bizin leve vit, vit, breakfast, mo al leve, mo bizin pas kot Paps, pran kafe dal pouri, mo manz, manze, mo ale, lerla, mo aste enn peret. Ah, to pa'nn rat to interview, mama. Koumsa to pe koumans parl Jannat la. Sa fason la, non, be Allah li Rahim, Allah li Ghafour, Allah li Raouf, li Rahim. Vre, samem tou Allah ete. Allah inn kre lanfer, ta. Allah inn kre latom, ena pinision dan latom, pou bann ki ena fin dan lanfer. Allah inn kre pwazon, inn kre pikan pou to manze dan lanfer. Allah inn donn pou nou dipwi transpirasion dimoun pou bwar dan lanfer. Allah li shadidul iqab, sa la to bann aprann. Non, mo pran seval ki galoup dan san demann, mo lizie paralize, mo trouv zis sabo la, mo trouv zis laliyn drwat final, mo gagn. To pa trouv Jahannam, to trouv zis Jannat. To trouv zis pardon Allah. To pa trouv lot kote. Subhanallah. Sa se bann piez di Shaytan, bann frer, bann ser. Alor, bann frer, selwi ki finn pans pou fer enn bon aksion, li pa fer li, pou pe inport ki rezon, Allah ekrir kom enn meyer aksion pou li, akoz li kit li akoz Allah. Selwi ki kit enn kiksoz akoz Allah, Allah donn li seki meyer. Premie fwa nou parl sa. Sa dialog la, bann frer, mo pa'nn aprann sa par mwa. Dan liniversite, zame li montre bann sapit. Premie fwa nou tann sa. Kapav an direkteman. Sa, dimoun inn dir ar mwa. Nou pe dir, nou dir apre 2012. Nou dir apre 2012, kan mo vinn Moris. Dimoun inn dir ar mwa, zame mo ti konn linportans sunnat Fajr. Pourtan, mo frekant sa masjid la konbien bann ane. Me ki montre isi? Be isi montre soz, kouma plis zwayon, be kouma plis pomdeter, be kouma frir zwayon, be ki kalite soz bizin servi, zafran bizin servi, sa ki montre isi. Apre sak mwa, bann la met lagorz, lame lor lagorz, to pankor pey kotite. Sa ki montre isi. Sa, Allah inn ekrir dan mo liv sa, non? Mo pran kont pou sa koze la. Si bhai la pe tann mwa, si li la, si li pa tann mwa, atraver la, li tann mwa, li bizin tann mwa. To'nn dir sa koze la. Zame mo ti konn linportans de sunnat Fajr. Fodre ou, non, fodre ou ansegn nou. Fodre ou ansegn nou, lerla nou konn linportans sunnat Fajr, nou pa kite aster. Ki pe montre? Ki nou pe montre? Nou pe montre, ale. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, selwi ki abandonn enn kiksoz pou lakoz d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ranplas li par seki meyer, kit li akoz Allah. Allah pou donn seki meyer. Lot bann frer, bann ser, li finn pans pou fer li, e li fer li. Li sorti pou al rod enn bon mas, enn bon sinte, enn bon konprime, met li enn sel kou setiem siel. Setiem siel, anfin. Setiem siel, lanfer to plas, si to mor dan sa leta la. Alor, li sorti pou al dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, e li finn fer li. Li'nn reysi dan so lobzektif, bann frer, bann ser. Pe inport ki dezobeisans, li lakaz, li andeor lakaz, pe inport kot sa, li'nn reysi fer li, bann frer, bann ser. Allah subhanahu wa ta'ala dir, an koler, ena Allah an koler. Alor, Allah an koler. Konbien nou ti ekrir lot fwa la dan so kont? Enn, zordi met li 10. Sa pa Allah sa. Sa pa Allah sa. Be ankor bon ta. Ankor bon. Wi, be to ena kapav al dan lanfer sa. Mem si inn ekrir enn sel fwa dan to liv. To kapav al dan lanfer? Wi. Si to mor lor la, to pa'nn demann pardon, to kapav al dan lanfer, ena posibilite? Wi. To anvi al dan lanfer? To deza aprann konsernan lanfer? Oubien to rezonn kouma sa bann idio? Enn frer, souvan defwa mo dir dialog la, enn frer dir mwa, kan mo pe konsey li, e, aret bwar ta. Sa, mo krwar tou seki existe, li bwar. Tou seki existe. Li kapav donn nou so, li kapav resit ou par ker, kouma Koran, li memoriz tou bann tit. Alor, mo dir, bizin serye la. Bizin fer namaz, bizin to madam kouver bien, bizin to madam pa koz ar misie. Bizin serye dan din. Li dir, to panse mo lekor kapav brile lanfer, mwa? Donn, dir mwa. To panse mo kapav brile, dife lanfer kapav fer lefe lor mwa? Ya Allah, sa enn nouvo zafer mo pa'nn aprann la. Ki fer? Sa kantite lalkol ena dan mo lekor la. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rasoulullah pe dir pou pran enn dimoun ki finn konn zis dibien dan dunya. Li pa'nn konn dimal ditou, zis pou tranp li dan lanfer pou kelke segonn pou tire. Li bliye tou. Sa la pe dir mwa, wallahi lazim, mizilman dir mwa koze la. Sa kantite mo bwar la mwa. Li leve, breakfast, dine, dezene avek labwason alkolik. Li ankor vivan. Li ankor vivan, kouma mo pe koze la, li ankor vivan, frer la ki al gid li. Li dir mwa sa koze la, mizilman dir mwa koze la. Mwa, to krwar dife lanfer kapav fer lefe lor mwa? Mwa dir Allah, kal dife sa. Sitan la, Allah so dife fer devan li. Dife fer, to vinn la pousier kouyon. Ena dimoun mor. Dan lanfer li mor, ki li pa perdi lavi. Li mor. Bizin tranp li dan larivier ki apel Nahrul Hayat pou tir pou met li dan paradi. Bann frer e bann ser, ekrir enn sel move aksion pou li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Selwi ki fer enn move aksion, grander pli peti kiksoz ki existe lor sa later la, li pou trouv li. Li pou trouv li. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Surah An'am, verse 160, "Wa man jaa bis-sayyi'ah fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun." Taler la, nou sit premie parti ayat la, nou sit so deziem parti. Allah dir, selwi ki vinn avek enn sel move aksion, li fer enn sel move aksion, li pou pa gagn 10 fwa ki sa, non. Fala yujza illa mithlaha. Nou ekrir enn sel move aksion pou li. Savedir, to gagn kontravansion, li ekrir enn sel kontravansion pou li. Enn sel kontravansion. Bann frer, bann ser. Me selman, get sa. Bon aksion, pa ti ki zabitid finn ekrir. 10 a 700 a ilimite, finn ekrir sa. Move aksion, e pou ekrir enn sel. Me get sa protokol divin la. Apre to dir to Kreater pa pe fer pitie lor twa, pa kontan twa, twa ki pa kontan li. Ekout sa, bann frer. To'nn fer enn move aksion, ki arive la? Sa ki ekrir sa. Anz kote gos. Anz kote gos. Ena enn anz kote drwat ki ekrir bon aksion. Ekout hadis la, bann frer, bann ser. Rasoulullah dir, anz ki dan kote gos enn personn, li les so plim leve, savedir so plim, mo pe zis donn enn demonstrasion, li pa egzakteman koumsa. So plim la, li pa ekrir. Li les so plim leve, answit li dir, li leve pandan 6 er tan. Ki kalite Rab sa? Ki kalite din sa? To'nn fek fer enn move aksion la. Sa anz la sipoze ekrir li. Si li ti enn bon, toutswit li ekrir li. Si enn move aksion, li trap so plim. Li atann pandan 6 er tan avan ki li ekrir sa pese la. Answit, kan li arive fer sa erer la, si li regrete, e li demann tawba dan sa 6 er tan la, e li demann pardon de sa pese la, pandan sa 6 er tan la, anz la poz so plim. Dir Allahu Akbar, dir Subhanallah. Dir Allahu Akbar, Subhanallah. Remersie Allah pou sa kalite din la, pou sa kalite lansegnman la. La si mo napa fer fajar, la si mo pa fer namaz, la si mo napa fer, si mo fer, mo fer lor limit, limit mwa. Parski mo gagn lager avek Allah mwa. Mwa mo fer zis faraz mwa. To bizin pardonn mwa, ya Allah. Sa kalite latitid la, avek sa kalite mantalite, sa kalite move panse lor Allah, ena bon panse lor Allah. Fer bon aksion ale mem. Fer bon aksion. Li napa ekrir li pandan 6 er tan si to pa demann tawba. Bann frer, ki kalite din sa, bann frer, bann ser? Alor, sa hadis la ki montre nou. Allah finn dir li, bann frer. Li montre nou bonte Allah. Li montre nou zistis Allah. Li montre nou bote de din. Li montre nou kouma din, kouma li fasil pou gagn jannat. E kouma li bien fasil, li pli fasil pou gagn lanfer. Li montre nou rahmat Allah. Allah so rahmat, li sirpas so pinision. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Surah An'am touzour, "Kataba rabbukum ala nafsihi rahma." Allah finn fer li vinn obligatwar lor limem. Rahmat lor limem, "Annahu man amila minkum su'an." Selwi ki fer enn move aksion parmi zot, bi jahala, par lignorans, thumma taba min ba'dihi. Answit li demann tawba. Apre sa, wa aslaha, e li reform so nafs, fa annahu ghafurur rahim. Kone Allah li Ghafour, li Rahim. Ki to dir sa Rab la? Li sa bon Rab sa. Twa ki move. Twa ki mesan. Twa ki mesan. Twa ki pa oule. Akoz sa ki Allah dir, "Wa hadaynahun najdayn", napa oubliye. "Wa hadaynahun An-Najdain, pena sipa kot Allah, mo pa ti kone Allah. Pa ti kone, pa ti kone. Koran dan ki langaz pou tradir azordi? Hadith dan ki langaz pou tradir? Eski langaz bray? Kone bray, si mo pe fer erer, koriz mwa. Bann ki pa trouve, zot lir Koran. Bann ki pa trouve, zot lir hadith. Twa ferm enn sel lizie. Ferm enn sel lizie, to pou konn valer ki vedir pena lizie. To pe trouve, to pe tande, to pe deklar sourd, to pe deklar aveg, to pe kontign dan sa fason la. Allah pa prese ar twa li. Allah napa prese ar twa li. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, nou terminn avek sa ayat la, "Wa man a'rada an dhikri." Selwi ki tourn ledo avek nou rapel. Sink fwa azan, se rapel. Selwi ki tourn ledo avek nou rapel, leson, kozri, khoutba, se rapel. Selwi ki tourn ledo avek nou rapel, apre swalat, tou bann leson ki fer, li isi, li laba, pe inport, enn plas ki nou ena konfians, se rapel. Mwa, mo leve, mo ale, mwa. Mwa, mo tourn ledo, mo gagn somey, mwa. Mo pa kapav, mwa. Mo'nn leve mem, mo'nn vini mem, deziem rakat. Kouma deziem salam pe termine, mo pe ale, mwa. Mo pena letan ekout sa bann zafer la, mwa. Ey, mo ena bann travay. Enn bay fek dir mwa la, be, pou nouri mo madam, zanfan, twa. Sa kalite koze la, nou tande, bann frer, bann ser. Samem dimoun, li sertann bezwin boug la. Sertann li atak enn la. Imam, gete boug. Be bizin fer swalat, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin fer, non, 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 be, non, be, soz la pa pran agarbati, pase koumsa, be, kapav liye koko, ou pa fer how? Pa liye koko agarbati. Mo bizin kas koko pou plimon pou twa, sa li anvi fer sa, li. Non, sink fwa namaz, fer sink fwa namaz, enn ti kou shaytan pou sove. Lir Baqara dan lakaz, shaytan pou sove. La vinn tap laport. Tro tar. "Wa man a'rada an dhikri, fa inna lahu ma'ishatan danka." Li koumans lamem kalver la, to gagn enn lavi dir lor later. "Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Zour kiyamat, nou lev li aveg. "Qala rabbi lima hashartani a'ma." Ah, Rab, sa kalite kilo. Li dir, "Ale, kave, kifer to'nn lev mwa aveg?" Allah reponn li, "Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha." Koumsa mem, to ena fer nou lev twa aveg, parski nou bann ayat ti vinn kot twa, nasitaha. To ti fer deklar sourd. Sa, pou al ekout sa, pou al perdi letan la, 5 minit pou ekoute, 10 minit, enn leson 40, 45 minit, ah, mwa, ale mwa. "Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." To ti bliye, to ti deklar sourd, aveg. Me zordi, vremem nou lev twa aveg. To plant divan, to rekolte tanpet, kouma nou dir? Hein? Kan to plant divan, to rekolte tanpet, sa se apel jaza min jinsil amal. Seki to'nn plante, to rekolte. Nou lev twa aveg, parski to'nn tourn ledo avek nou rapel. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou, li fer rapel vinn profitab. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kranponn avek Koran e Sunna. Nou pa zis vinn enn mizilman formalite, Jumma zordi, bizin Jumma. Me ki afer nou fer, me nou ros lor leker, nou tann mesaz la, nou ale, ale, nou ale, nou ale, me korek. Korek, zour kiyamat, dan tribinal Allah, nou ena pou prezant dan tribinal Allah, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Per sa zour kot zot ena pou retourn kot Allah, sak am pou et retribie, pou et retribie, rekonpanse pou seki li fer, wa hum la yuzlamun, e personn napa pou sibir okenn linzistis. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis salat.